3-0. 4-1. 3-4. 4 fagalö. 5-4. 7-5. 6-7. 8-7. Yusufa, no mangawuli. Hania? Mangawuli ya. Apa telepon? Sara siwa. Ulu pelajaran. Bola. 20. 11, 12. 13, 11. 12, 13. 14, 12. 13, 14. 14, 15. 15, 14. 17, 18. Set ketiga dimenangkan oleh Ono Namölö 2, Mandehe Utara.